Melihatnya di damang dohok dainang nang saluhu nama mereng Toba TV. Bupati Tapanuli Utara amang nison nababan mabaga-bagahon pembangunan ni luat Garoga ikosidung di masani parhobasonna. Baga-bagao di pasahakna sida tiki musrembang di Garoga di aresene tanggal 22 bulan 2 nasalpu. Didongani ketua dohot piga-piga halak anggota DPRD Tapanuli Utara, rap dohot akka kepala dinas, jala diuduri saluhut kepala desa na adong di kecamatan Garoga, di pasahat amang nison nababado baga-baga pasidukon pembangunan ni luat Garoga. Tardok madisi pembangunan ni dalan perdomuan akahuta, pembangunan ni Matamual, padenggan bodar ni Hauma, padenggan ni godung sikola dohot lapu jalan, suang songoni dohot pangurupion, padengga jabu ni masyarakat nong maruhet-ruhet. Songsongoni dotong dohot patalpas dalan sian Garoga tu Kabupaten Labuhan Batu, nuaingon nunga di pasahat pamarentah pusat asa anggiat boy humatop talpas dalan sian Garoga tu Labuhan Batu. Bagaimana yang menyambungkan antar desa, walaupun itu kewenangan kabupaten, kita gotong royong menyelesaikan. Patalpas baga-bagai di parade pamareta do anggaran tahun 2020 sada godang na 7 miliar di pada umumaan notu dana desa dohot dana pen asa humatop sidung pembangunan di Kecamatan Garoga. Siat Tapanuli Utara, tim Toba TV, memberitahu.